Kënë raan daai. Ë Koc. Ë Koc kënë cuɛr piny akër. Röt thii ë Kuɔi. Kë ye cɔl Acieŋ Mawut. Rit ë cɔl Acieŋ Mawut. Acieŋ Mawut kënë. Irɛɛt ë köölë, irɛɛt. Wɔ cï bï waŋ wut tï ɣɔn Acieŋ Mawut. Paan ë Koc kënë raan daai. Dhor atïŋ dhor kënë, dhor ka nɔŋ kɔc ka nɔŋ ka nyiɛi. Acie kɔc ke capati azam. Kɔc nɔŋ ka nyiɛi bɛ̈n paan ë Koc kënë. Ë Koc kënë, pɛn ë Koc kënë. Ë paan ë Koc. Wala thië cam baai. Wala nɔŋ ë Koc, wala muk ala riɛr. Ë wɔ cie cam baai. Ka nyiɛi. Acieŋ Mawut ë irɛɛt. Acieŋ Mawut ë kööl abï dhil yök kën agöl macamdït. Cuɛr piny wɔ rɔt në ɣɔn këdït ë cɔl Ayuɛn, Renga bï a referee. Ajör tuɔŋ në ya Akɔl Agɔk. Abï rɛɛt manë. Wa jɔl a yuri, kɔl a tër yuri raan daai kamera. Wun meri ja dïŋ dïn a wala meri. Ya tuɛny Kony Arik. Yïn ŋic bɛ̈n baba. Akuɔc ke ya woi de can kɔc wur acak ŋic Acieŋ Mawut ke nyiɛi ku jɔl Akɔl Agɔk. Ë luel ade wur ënë baba. Yïr Kuɔi kënë wɛ̈t ke yï tïŋ de. Ye raan cɔl ŋa kënë ŋa ke tui röt. Ee yen apiɛth. Wala tuŋ le Kony Arik ë tuɛny. Wun ka wan kënë, kënë tɔ̈u wɔ ke ka nyiɛi thïn, kë ye cɔl Makuën Adɔŋ nyin wɔŋ. Kënë lɔɔr dɔm thïn.